ұрпақты мұна бүгінде Хазірет Сұлтан бабаңның әруағы жетекке қалып жеткен шағымда бойдағы мұна тіл көзді сылып өткен арыстан бабаңның мұна әруағы ақ бір мұна батасын төсед ұрпақ жолыңа құрбан мұна атаңда біріңнің мұна қолыңа қасиетті ұрпағым ұстатып жеткен шағында ұрпақ мұна баласы бес алыбың бес шақтан қолдау салып бүгінде ата мұна жолыңды алдыңа мұна дағыда салып өтті тегінде талай мұна жүректің түбіне мұна күмәнді жинап жеткен ұрпақтың бүгінгі мұна таңында жүрегінің түбін бір халастап мұна нұрында құйған мұна бабаңның әруағы қолдауды салып мұна сендерге жеті мұна күн бойы абайыңды мұна аластап алған мұна арыстан бабаңның мұна әруағы жетектеген шағында әзірет мұна сұлтандай бабаңда мұна ұрпағым жетектеп мұна сендерді тоғыз жылдың торабы алланың мұна бүгінде құдіретімен жауған бір бақ құсы мұна бүгінде әрбір мұна сендердің шаңырағыңның астына бүгінгі мұна таңында қонса ұрпақ баласы алланың мұна нұрымен талай мұна ата баба аруағы жолыңа ақтығын бір төсеп бір жеткен мұна шағында ұрпақ мұна баласы алдыға мұна қадамды басарсың деп бүгінде Хазірет Сұлтан бабаңның аруағы баршаңа берді мұна батасын арбакеш балам өзіңді тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мұна баласы талай мұна сен дағы еңбегіңді сіңіріп еліңменен жұртыңа жолыңды мұна қарағым көрсеткен бір шағында қолдау салған бес алып түктібайдың аруағы риза болып бойыңа ақ бақсылық қасиет ұрпақ мұна баласы жетектеген жайында көрдім ұрпақ тегінде қаһарлы бір қайназар ағылымның соңынан ерер мұна бүгінде ұрпақ деп мұна өзіңді айша мұна анаңда ақ туым бір қарағым қолыңа мұна ұстатып жеткен мұна шағында темір мұна тұлпарға әзірет сұлтан бабаң боп демімді бір қарағым салдым мұна таңында жолыңды мұна иқара аштым ұрпақ бүгінде қасиет мұна бойдағы тұнып мұна сеніңде нұрланып бір жеткенде ұрпақ мұна баласы сол бір мұна қасиет шыңына мұна шығатын ұрпақтың мұна бүгінде бір сын ғой тегінде тоғыз жылдың торабы ұрпақ мұна баласы алланың мұна нұры да жолыңа мұна сенің бір түскен мұна шағында ендігі мұна таңында әлі мұна еліңмен жұртыңа мұна сен дағы отыз мұна жыл бойы қызметіңді қарағым қыларсың мұна тегінде ақ гауһар мұна анаңда риза болған бүгінде періште анаң айша анаң қарағым мұна бойыңа қасиетіңе қасиет қосып мұна ақ бата жолыңа төсеп жеткенде сырдың анау төрінен ұрпақ мұна баласы қолдауым мұна сағанда салатын мұна абыздай қорқыт болған бабаңның аруағы қарағым қасиетіңді шыңдап бір алар мұна бүгінде ұрпақ мұна баласы нағашы мұна атаңнан қонған мұна сағанда бақсылық мұна қасиет бойда мұна қарағым тұншығып бір тұрғанда ендігі мұна таңында қадамды мұна нықтап бір ақ қамшыны қолыңа ұстатып өткен бүгінде түктібайдың аруағы биігіне өзіңді жетелер ұрпақ тегінде сегіз айың өткенде он бір айың жеткенде ұрпақ мұна баласы алдыңнан мұна сағанда ақ тұлпардың кілтін бір ұстатып мұна кететін сырдың мұна бүгінде төрінен мұна үш жүзге пір болған мұна маралдың аруағы қолдауын салар ұрпақ тегінде әлі талай сен дағы көшіңді мұна көш бастап бір талай мұна сен дағы сырдың мұна төрімен алыспенен жақынды жақын қылып қарағым керуендетіп жүретін ұрпақ болып жеткенде талай мұна қасиетті аққу менен сұңқарды жиыстырып қарағым топтап мұна қорқыттың басына мұна әкелер тағы да мұна жолыңды көріп өттім тегінде ұрпақ мұна баласы қайназардың аруағы жеті мұна күн бойы аластап мұна бойыңды шипасын бір қарағым дартып өткен
жаңында ана отырған белдегі қарағым мұна ауыртпалық қаралықты бүгінде сылып мұна сағанда әзірет Сұлтан бабаңның аруағы шипамды дарытып мұна мендағы киелі мұна ақ құранмен өттім деп мұна сағанда бердім балам батамды ақ жолтай деп қарағым тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мұна баласы аластадым бойыңды жетектедім ызыңды талай мұна тылсымның құпия мұна кілтінде қолыңа мұна аянмен ұстатып жеткен шағымда ұрпақ мұна баласы гауһар мұна анаңда бойыңды мұна қарағым аластап мұна тіл көзден дем шипасын бойыңа дарытты ұрпақ дегінде сарыбайдың аруағы сабырлықты бойыңа салып мұна сені де биікке бір жетекке алған мұна шағында сүндік қаның тамған бір жеріңнен мұна киелі бойыңа мұна сенің де келер мұна нұрланып қасиет бар ғой тегінде қорқыт мұна бабаңның басына бір жеткенде қоңыр мұна баяу бір үніменен қобыздың ұрпақ мұна баласы зікірлетіп сендағы пендеңнің бір бойына қарағым мұна шипаңды дарытқан мұна шағында ақ бақсылық қасиет қарағым мұна шыңына жетектеген өзіңді түктібайдың аруағы жетелер ұрпақ тегінде тоғыз жылдың торабы алланың мұна нұры бір қазағыңның басына жеткен мұна шағында әрбір мұна ұрпақтың адасқан мұна бүгінде жолын мұна бүгінде табалса деген ниетті көрдім ұрпақ тегінде алла мұна бүгінде әрбір мұна құлына берсе мұна қасиетті сенің де мұна бойыңда туңған мұна бүгінде қасиетпен қарағым алдыңа келген әрбір пендеге мұна сенің де тіліңнен шыққан сөзің бір шипа болып бойына дарып жеткен шағында әзірет сұлтан бабаң боп әлі де мұна талайлы көкке де бір қарағым жетектеп мұна талайлы тылсымның да құпия сырларын әлі аянмен ұстатып өтем қолыңа арыстандай бабаңда риза болып қарағым тобыңды бір сендағы желкілдетіп жеткен бір шағыңда ұрпақ өзіңе баптың бабы арыстан бабаң мұна айқара жолыңды ашып қарағым бойыңа мұна қасиет құйды ұрпақ тегінде шаңырақтың астына жеткен мұна шағында аянымен өзіңді жетектейтін айшанаң әлі де мұна қарағым бойыңа мұна бүгінде қасиетін құйып бір өткен мұна таңында ұрпақ мұна баласы екі жыл мұна бес айың өткен мұна таңында ақ ордаң мұна сенің де қанатын бір кеңге бір жайып мұна қарағым он екі қанат ақ орда астына мұна пендесін жинап мұна әкелер арыстандай бабаңның аруағы қолдауын салып мұна жолыңа өтсе ұрпақ өзіңе әзірет сұлтан бабаң боп ұрпақ мұна баласы талай мұна сенің де алдыңнан мұна бүгінде алланың бір киелі ақ бір мұна кітабын қарағым мұна тағы да аянымен өзіңе жетекпен мұна қарағым жолыңды мұна көрсетіп өтермін деп бүгінде бердім балам батамды періште болған ұрпақты абай балам сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мұна баласы аластадым бойыңды қарайладым жолыңа бүгінгі мұна таңында баптың бабы арыстан бабаң ұрпақ өзіңнің бойыңды мұна тіл көзден сылып өтіп сағанда үмітін артқан бес алып қолдауым мұна жолыңа салып өткен шағында анау тұрған қарағым екі мұна қақпақтан жауырынның бүгінде тіл көзіңді сылып бір өткен мұна бабаңның аруағы сағанда қасиетті қарағым құйып өтем тегінде нағашы мұна жұртыңнан ата мұна жұртыңнан дарыған мұна сенің де бойыңда мұна қарағым қасиет бар ғой тегінде он жеті мен жиырма бір жастың мұна арасы айшанаң мұна өзіңе таңдауыңды қарағым салып өтіп жетекке алған мұна шағында талай мұна шешендік тіліңе салар сүйінбай ақын бабаң өзіңді қолдауын алып жеткенде ұрпақ мұна баласы ендігі мұна таңында қадамыңнан сендағы шалыс баспай бүгінде алланы бір қарағым есің алып сендағы кәлиманы тіліңе әрдайым мұна салып бір жүрер болсаң өзіңнің қаралықпен қарағым тіл көзден мұна қорғанда болар ұрпақ тегінде ұрпақ мұна баласы ата менен ананың көз бір мұна қуанышы болып жеткен ұрпақты аластап мұна бойын бір өткен мұна әзірет сұлтан мұна бабаңда қорғаштап мұна сағанда тоғыз мұна жыл бойы қолтығыңнан демеп бір
жетегіме алам деп бердім балам батамды. Ораз ұрпақ сені де тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы аластадым бойыңды. Қарайладым қарағым ниетіңе ниетті, жалғастырып сен дағы жеткен мына шағында. Баптың бабы арыстан, бабаң мына сені де қолдауын алды бүгінде. Кәсібіңнен айқара жолыңды ашқан бабаңның аруағы қарағым. Әлі талай шығысыңды шыңына салып мына бойыңды, шыңдап мына сені де алған мына таңында. Қасиетке қарағым қолды мына сен дағы, сілтеп мына кетпейтін жайың болар тегінде. Ұрпақ мына баласы ата мына жұртыңнан, екінші мына атаңның аруағы әрдайым. Қолдауын бір өзіңе салған мына таңында, аяғыңнан шалғанда қыспақ келген таңында. Ұрпақ мына баласы қорғаштаған періште, айшанаңның аруағы жетелеп мына өзіңді. Алар мына таңында сарбаз болып сен дағы ата мына жолыңға, адасқан мына еліңмен жұртыңа мына бүгінде. Жолыңды көрсет тегінде ұрпақ мына баласы талай мына бойыңа қасиет мына қондырып өтетін мына бабалар. Сенің де мына қарағым киелі мына сабаның тиген мына жеріңнен бойыңа мына жылуын салса мына қарағым. Марал менен қорасан қолдауын бір өзіңе салар болса тегінде, аянын бір алдыңа төсеп өтсе бүгінде. Қорасандай бабаңның аруағы қарағым әлі де мына үмітін салар ұрпақ тегінде. Екі жыл мына бір айың өткен мына шағында, шаңырағыңның астына қарағым мына оңдылық жақсылықтың нұрында. Сеуіп мына кететін бес алып мына қолдауды салып жеткен шағында. Ұрпақ мына баласы кәсіп дейсің сол бір кәсібіңнің кілтінде. Қолыңа мына ұстатып өтетін мына сарыбай, сабырлықпен өзіңді жетелер деп сағанда. Бердім балам батамды жұмабекте ұрпағым, тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде. Ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым, аластадым бойыңда. Талай мына қыспақпен сынағың бір сенімде, қатар келіп қарағым адасқан бір шағыңда. Жолыңды мына өзіңе көрсетіп өткен бүгінде. Баптың бабы арыстан, бабаң мына жетекке алған мына таңында. Ұрпақ мына баласы осы мына қасиет көгеріп мына көктеп бір сенде ұрпақ биікке жетер мына бүгінде. Ұрпақтың мына бірісің қайназардың аруағы, қайсарлығын бойыңа салып өткен шағында. Сол бір мына батыр бір бабаңнан мына сенің де дарыған мына қайсарлық. Талай мына елің мен жұртыңды мына соңыңнан ілестірер тағы да. Қасиетті бойыңа шабытты мына тағы да салып өткен Сүйімбай жүр дүлдүлі жамбылда. Жетегіне өзіңді алар ұрпақ бүгінде. Ұрпақ мына баласы талай мына әулие әмбидің мына бүгінде. Ақ батасы жолыңа ақтық болып төселген шағында ұрпақ жолыңа сынағын мына салып бір келетін мына жорамен. Жолдаста болар жолыңда азғырып бірі жетер бір болса ұрпақ тегінде. Адастың дер тағы да бірі мына сағанда сол бір мына таңында. Ұрпақ мына баласы жүректің мына түбіне күмән салып сен дағы бетіңді мына теріске бұрып алып қарағым. Адасып мына сен дағы шаңға мына қарағым малынып мына қалма деп бүгінгі мына таңында. Әзірет сұлтан бабаңның аруағы қолдауды салып мына сенің де қасиетіңе қарағым қасиетті қосып бір жетегіме алам деп бердім балам батамды. Талғат ұрпақ сені де тұрғызайын батама қасиетті ұрпақ деп аластап бір бойыңды. Алайын ұрпақ тегінде сәждеге бір сен дағы аллаңа бір басыңды. Иіп мына маңдайды тигізген бір шағында ата баба аруағы риза болды өзіңе. Әкенің де аруағы ағаның да бүгінде қасыңа жетіп қарағым риза болып қолып үшін сен созған мына шағында. Ұрпақ мына баласы талай мына сенің де әулетіңе қатар бір қыспағымен жеткен бір шағында. ұрпақ өзіңнің ендігі мына таңында ағаның мына аруағы үмітін ал артып қарағым. Соңынан мына ерген бір ұрпақтарды өзіңе аманат етті тегінде. ұрпақ мына баласы талай мына сеніңде жақсылығын қыспақпен сынағыңмен қатар бір жеткен мына шағында. мойымадың қарағым ендігі мына таңында осы мына қасиет қарағым мына бойыңа еніп мына сен дағы нұрланып мына өңің бір жеткен мына шағында. ақиық бабаң Сүйімбай шабыт салып саған шумақтатып жырым бір жүрегің
қолыңның түбіне салар болса тегінде, қайназардың аруағы, қайсарлықпен күш қуат берді мұна бүгінде. Райымбек мұна қаспатыр, қолдауым мұна сағанда, салып жеткен шағында, қарасайда қарағым, көкшенің анау төрінен, ағынтай мұна тағыда, қолдау салып жеткенде, ұрпақ мұна баласы, сырдың мұнау төрінен, өзіңе мұна қолдауын салатын мұна бүгінде. Жаназарымен қарағым, Қожанберді батырдың аруағы тағыда, батырлықпен қайсарлық салар ұрпақ тегінде. Ақ қағаздан ісіңді оңдылыққа қарағым, салып өткен арыстан бабаңның мұна аруағы, риза болып өзіңе үмітін артып жеткенде. Бес алыбың бес жақтан ұрпақ мұна баласы, қолтығыңнан демеп бір ата бір мұна жолыңа, еңбегіңді қылар деп үмітін артқан қайназар, жүрдүлдүлі жамбылда жетегіне өзіңді алды ұрпақ тегінде. Ұрпақ мұна баласы анау тұрған бүгінде, бойына мына қаралық байланып мына қарағым, қара шұбар жыланы асқазан мен ішекті жайлап алған қарағым, анау тұрған досқа да жаның ашып сенің бір жүрегің бір бүгінде. Бүрісіп мына сары бір уайымға бір салынған шағыңда ұрпақ өзіңді, қайназардың аруағы түрткілеп мына қарағым, есіңді бір жинатып алар мына бүгінде. Сол бір мына дос жаран бүгінгі мына таңында, жолыңа мына сеніңде сын көзін салған аруақ бүгінгі мына таңында, қарайлап бір өткенде әрбір мына сендағы жетектеп мына қарағым, алланың мына ақиқат жолына мына саларсың деп әзірет сұлтан бабаңның аруағы қарағым, қай қазанның түбінде тілеген мына сеніңде, үш бір мына тілегіңе тілекші мына болдым деп бердім балам батамды, ер болат деп ұрпағым, сені де ұрпақ бүгінде тұрғызып бір алайын. Ақ батама қарағым, малайын ұрпақ тегінде, арыстандай бабаңның аруағы өзіңнің, бойыңды мына шипасын дарытып мына жетекке алған мына шағында, қарағым мына сағанда жабысқан мына бүгінде, қаралық мына сылынып нұрланып өңің жеткенде. Ұрпақ мына баласы тіліңе мына әрдайым кәлима салғын тегінде, қаралық мына соңында аңдып жеткен шағында, адасып ұрпақ өзіңде қалмағым мына теңінде, арқаны мына кеңге бір салма мына бүгінде. Ақ құранды қолыңа қарағым мына сендағы жиірек мына алар бір болсаң мына таңында, талай мына жүректің түбіндегі сауалға жауабыңды сендағы алланың бір киелі ақ бір мына кітабынан аларсың ұрпақ тегінде. Ұрпақ мына баласы 19 бен 21 күннің мына арасы, айшаның бір бойыңды аластап мына сағанда, шипасын бір қарағым салған мына шағында. Ұрпақ мына баласы қиналыс мына тағыда қатар келген таңында, ұрпақ мына баласы қадамыңды нықтап бір әрбір мына таңында, таңғы мына сәждеге бастың басыңды бір тигізген шағыңда, ұрпақ өзіңді зікірлетіп аятыл күрсіменен бойыңды, 21 мына мәрте бір аластап бір аларсың деп әзірет сұлтан бабаңда берді саған батасын. Бауыржан деп ұрпағым, қасиетті ұрпақты тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде. Ұрпақ мына баласы аластадым бойыңды, жетегіме өзіңді алдым ұрпақ тегінде. Атадан мына балаға дарыған мына қарағым, мирас болып бойыңа келген мына бүгінде. Ақ бақсылық қасиет өзіңді мына жетекке алған мына бүгінде. Сарыбайдың аруағы жетелеп мына сабырмен, қарағым мына талайлы шыңына мына шығарар жайы болар тегінде. Ісімді мына оңға бір бастырса мына бабалар, дейсің ұрпақ тегінде. Ұмтылсаң мына сағанда қасиетпен қатар бір келер мына қарағым, кәсібіңнен оңдылық болар мына тегінде. Талай мына тізгінді қолыңа мына ұстатып өтетін мына сарыбай, қайназарда қарағым, сын бір көзің өзіңе салған мына шағында, адаспай ұрпақ сендағы ата мына жолыңа, қызметті қарағым қыларсың мына тегінде. Талай мына алдыңа пенделерді жиып бір әкелген бір шағында, арқаны мына сендағы сенге салмай ақ орда, астына мына қарағым қызмет қылғын тегінде. Терлеп тепшеп сендағы қарағым мына еңбекті сіңірер болсаң, алланың сауабын мына алдыңа салып мына кететін әруақ мына қолдауын салар мына жолыңа. Ұрпақ мына баласы баптың бабы арыстан, бабаң мына сені де жетегін алып қарағым, қасиетіңе қасиет қосып өткен шағында. Талай мына сендағы сұңқар болып саңқылдап пенденің бір алдында әруақтың ақ батасын салып мына жеткенде. Талай мына сағанда шабытын мына салатын сүйінбай мен жамбылда қолдауын салар тегінде. Ұрпақ мына баласы талай мына сағанда батыр болған өзіңнің ата баба әруағы би болған мына тағыда қолдауын салып жеткенде. Бақсылық мына қасиет қарағым мына сағанда
отырғанда, нағашы мұна жұртыңмен, ата мұна жұртыңнан дарып жеткен шағында, сол бақсылық шыңына жетектейтін өзіңді, Түктібайдың аруағы, қарағым мұна сеніңде, 37 күніңде, ақ қамшыны қолыңа, аянымен ұстатып, өтер деп мұна бүгінде, Әзірет Сұлтан бабаңның аруағы сағанда, берді мұна батасын, ұрпағым деп қарағым. Ғани ұрпақ сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мұна баласы риза болдым таңында аластадым бойыңды ниетіңнен айналған бүгінгі мұна таңында сүйім байда жүреттің түбін мұна аластап жырының мұна шумағын шумақтатып салып бір өткен мұна таңында ұмтылдың ұрпақ бүгінде қанатыңа қанатты жалғастырдым таңында ақ құранды қолыңа алып мұна ұрпағым кейбір мұна кездері түсін алмай сендағы бетін мұна жаққан бір шағыңда ұрпақ өзіңнің санаңа мұна сананы құйып өткен Әзірет Сұлтан мұна бабаңның аруағы қарағым ниетті мұна алдыға бұрар болсаң әлі де жетектер мін тегінде талай мұна тылсымның құпия мұна сырлары қарағым мұна сол бір киелі мұна ақ құран ішінен мұна өзіңе жиып теріп қарағым талай мұна сауалға жауабыңды алған бір шағыңда ұрпақ өзіңде таңырқап бір қалатын күнің болар тегінде ұрпақ мұна баласы бүгінгі мұна таңында ару уақтың арасын бүгінгі мұна таңында ұрпақпенен бөліп бір тұрған мұна пердені ысырып мұна арғы бір жағына мұна үңілсем дейсің ұрпақ тегінде қолың ұрпақ баласы жетпейді оған тегінде санаңда мұна қарағым жетпейді оған бүгінде әрбір мұна қолдауын салған мұна аруақ ақ батасын алдыңа төсеп өткен шағында сол бір көгеріп мұна көктейтін ұрпақтың мұна бүгінде бір сын ғой тегінде қайназар мұна сағанда үмітін артып қарағым ақ ұлымның соңынан шығар мұна ұрпақ деп жеткен мұна шағында сарыбайдың аруағы қарағым мұна шаңырақ астында мұна тірек боп қолдауын салып өткенде талай мұна сеніңде жолыңда мұна кәсіпте кездесер ұрпақ тегінде нәсіпті де алақанға салып мұна кететін ата бабаларың қарағым ақ бір мұна батасын берсе ұрпақ жолында қиналмай ұрпақ тегінде әрбір мұна қыспақтан сен де мұна қиналмай шығар болсаң бүгінде жететін мұна жетістік жеті мұна жылыңда алдыңда мұна тұрар деп бердім балам батамды. Сәкен деп ұрпақ өзіңді тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мұна баласы алақанды жайдың сен халладан бір тілетті тілеп мұна жеткен бір ұрпақтың мұна бірісің жаспын мұна демегін ұрпақ мұна баласы қасиет мұна бүгінде таңдау мұна жасына кәрісіне қарамай салар ұрпақ тегінде ұрпақ мұна баласы талай мұна сеніңде шаңырақтың астында қыспақ келіп бүгінде ата менен ананы тығырыққа тіреген шағында ұрпақ ендігі шағында мұна сендағы қадам басып қарағым арыстандай бабаңның басына мұна алладан тілеп жеткенде сол бір мұна сенінде періштелік тілегің алланың бір алдынан қабыл болсын тегінде Әзірет Сұлтан бабаң боп қолдау салып қарағым ниетіңе қарай бір тілеген мұна сенінде жүрегіңнің түбінен биікке бір жетсем бір деген мұна қарағым бүгінгі мұна таңында тілекті көрдім тегінде сол бір мұна биікке ұмтылған мұна қанатқа қанатты мұна бабаң боп жалғастырдым қарағым кәлимәлі тіліңмен талай мұна доспенен жаранды мұна қарағым жетектер болсаң бүгінде адасқан мұна талайлы пенделермен қарағым қолдау мұна өзіңе салса аруақ өзіңді жетектетіп жолықтырып алған мұна шағында ақ ордаға жолыңды сілтегін ұрпақ тегінде ұрпақ мұна баласы қолдау салған өзіңде нағашы мұна әжеңнің аруағы қасыңа жеткен мұна шағында талай мұна сеніңде қарағым мұна бүгінде оңдылықты жолыңа төсеген мұна бес алып қайназарда қарағым қайсарлықты жолыңа салған мұна шағында алдыға мұна басқан қадамыңнан қарағым ендігі мұна таңында адаспағын тегінде қолдау салған өзіңе қарағым мұна бүгінде Әзірет Сұлтан бабаңның аруағы сені де жетек қалып қарағым 11 мұна күніне бойыңа мұна ағаян төсеп өтсем тегінде толық мұна таза бір дәрет болсын бойыңда әрдайым ұрпақ бүгінде қолдау салған өзіңе баптың бабы арыстан бабаң мұна бойыңа қасиетіңе қасиет дарытып өткен шағында сол бабаңның басына ұрпақ мұна баласы әлі тала қайыра келерсің ұрпақ тегінде нұрланып мұна сеніңде бойыңдағы қарағым тіл көзің мұна сылынып бүгінгі мұна таңында
жүрегіңнің түбіде, қарағым мына қуанышқа, кенеліп мына жеткенде, талай мына қарағым, таңырқап мына сендағы, тылсымнан мына ақпата, аруақына төгіп бір, өткен мына шағында, таңырқама ұрпағым, талай мына Алланың, бүгінгі мына таңында, көрсетем десе қихметі, әлі де мына алдыңнан, шығар ұрпақ бүгінде, Түркістанның төрінен, қолдау салған өзіңе, Әзірет Сұлтан бабаң боп, жетектермін қарағым, екі жыл мына төртайым, жеткен мына шағында, ұрпақ мына баласы, оң алдырып оңдылақ, алдыңа бір төсеген, шағында ұрпақ сендағы, қадамыңды нықтап бір, алар болсаң өзіңді, таңдауын алған Айшанаң, қарағым мына сағанда, қасиетіңді бойыңа, қондырып мына жетекке, алар деп мына тылсымнан, бердім балам батамды. Қайрат деп ұрпақ өзіңді тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде, ұрпақ мына баласы, аластап бір бойыңды, алайын мына таңында, адасып мына сендағы, талай мына қарағым, шаңырақтың астында, зата менен анаға, сынақ болып талайлы, қиналған бір шағында, шырылдаған ананың, қарағым мына жүрегі, қаяуланып қаталайлы, қиналған бір шағында, көзінің бір жасында, көрсетпей мына пендеге, тамшылатып қарағым, теріс қарап сүрткен бір шағында мына аруақ көрмеді мына дейсің бе ұрпақ мына баласы басыңа мына бағыңды қондырып өткен Айшанаң пір бекетте қолдауын салған мына шағында сенің де мына қарағым шаңырағыңның астын бір аластайын бүгінде ниет салып сендағы арыстандай бабаңның басына мына жеткенде ұрпақ мына баласы әлі де мына тылсымға түсін алмай кей кезде жүректің мына түбіне күмәнді салып жеткен бір ұрпақтың мына бірісің ұрпақ мына баласы Аллан мына тағалам нұрын сеуіп қазақтың киелі мына жеріне жеткен мына шағында әрбір мына ұрпақты жетегін алған әулие әмбей мына бабалар ақ бір мына батасын жолыңа мына сеніңде төсеген бір таңында әр пір бекетте қарағым сым бір көзін жолыңа салған мына жайында көрдім ұрпақ бүгінде сол анаға сендағы қол ұшын созып бүгінде ер болсаң мына қарағым ерлік жаса тегінде елің менен жұртың бар адасқан мына бүгінде әрбір мына қарағым сенде мына ниетті салып мына жетекке алар болсаң қарағым ақ ордасы бүгінде пір бекеттің қанатын кеңге жайып сағанда қарағым мына алланың сауабына кенеліп талай мына жақсылық шығар мына алдыңнан ұрпақ мына баласы Әзірет Сұлтан бабаң боп аластап мына әлі де ниетіңді әлі қарағым тексеріп өтем тегінде кәлиманы тіліңе салып мына сендағы киелі мына қарағым құранның мына сүресін жаттап мына алар бір кезің келді тегінде құранды бір бағыштап алсаң ұрпақ ардайым аруақ мына шаңырақтың астына мына дәметіп жиылып бір жеткенде анау тұрған әкені аманат еттім өзіңе ұрпақ мына баласы сол бір мына әкені арыстандай бабаңның басына мына сендағы ниет салып жеткізер болсаң мына өзіңнің жеңіп мына шығатын тағы да мына биігің бар ғой мына тегінде кәсіпті мына алдыңа қойып өткен қарағым сарыбайдың аруағы ниетіңді тексеріп өткен мына шағында сол бір мына сарыбай бабаңнан мына алатын биліктің де қарағым тізгіні тұр қолыңда ұрпақ мына баласы қолдау салған өзіңе анау тұрған киелі маңғыстаудың жерінен 37 әулиең үмітін салып жеткенде ұрпақ мына баласы ендігі мына таңында арқаны бір сендағы кенге салмай қарағым жалғанды мына бүгінде жалпағынан басып бір өтермін демей қарағым көкіректі кермей бір бүгінгі мына таңында ұлық болсаң кішік бол ұрпақ мына баласы үлкенге де қарағым ақыл салғын тегінде кішіге мына іні деп жетектегім бүгінде ұрпақ мына баласы қолдау салған бес алып жетектеп бір өзіңді сүйінбайда шабытын жүрегіңнің түбіне шымшылап мына салған бір шағында ұрпақ өзіңнің қарағым мына сенің де ниетіңді бүгінде теріске мына бұрмай бір қанатыңды қатайтып алатын мына Айшанаң қолдауы мына басына жеткенде мына тағы да ақ бір мына батамен салар деп мына сағанда бердім балам батамды ер нұр деп ұрпақ сені де тұрғызайын бат